Jalan kedua. Jalan ketiga, di mana ikam tahu lawan aku, jar Tuhan? Di mana ikam tahu lawan agamaku? Nah, kayapa handak sampai kasempurnaan akan pemberitahuan adanya zatku, agamaku, jaka kada karena lantaran nang ketiga nih? Siapa perantaranya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tsumma alhamdulillah ala kulli ni'amin bi ni'matil iman wal islam wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi ammal wujudu bi rahmatih, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh khairi khaliqatih, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahirabbil alamin, kita masuk ke poin inti yang pertama dulu. Pertama, kita memperingati Isra Mi'raj. Inggih. Sebagai apa kita memperingati Isra Mi'raj? Muslim. Apa itu muslim? Orang beragama Islam. Apa itu Islam? Mahiyal Islam. Pertama, an tasyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Mengucapkan dua kalimat syahadat pada lidah, landasannya dari hati. Hati mengimani dan mempercayai. Apa yang diimani dan dipercayai? Allah Tuhan kita, zatnya Maha Esa, wahdahu la syarikalah, tidak ada sekutu baginya, tunggal. Apalagi yang kita imani, baginda Rasulullah itu nabi dan rasul akhir zaman, penutup. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yang dibawa oleh baginda Rasulullah ke muka bumi ini adalah rahmat bagi sekalian alam. Kemudian apa lagi? Kita mengimani Al-Quran sebagai kitab suci kita. Kemudian apa lagi? Kita melaksanakan perintah di dalam Islam setelah bersyahadat, wa tuqimus shalah, menunaikan salat lima waktu sehari semalam. Kemudian wa tu'tiz zakah, menunaikan zakat. Kemudian wa tasumu Ramadan, puasa 30 hari di bulan suci Ramadan. Kemudian yang kelima, wa tuhijjal baita manistata'ta ilaihi sabila, naik haji berangkat menuju Baitullah, kota suci Mekah dan Madinah. Ini rukun Islam. Ketika kita melaksanakan Isra Mi'raj sebagai seorang muslim, muslim artinya beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulullah. Berbicara tentang Islam, perintah wajib setelah mengucapkan syahadat yang paling afdal dan mutlak menjadi ibadat paling utama adalah melaksanakan salat lima waktu sehari semalaman. Betul? Bujurlah. Sampai di sini dulu jelas, insya Allah. Betul? Sampai di sini ulun umpat batakun, taruskah, sadangkah sudah kita nih? Tarus, masya Allah, alhamdulillah. Lalu kita memperingati Isra Mi'raj. Apakah semua umat muslim sependapat dengan peringatan Isra Mi'raj? Kada semuaan. Ada nang mau memperingati, ada nang kada mau. Kita mengakui ada itu. Tapi kita malam ini kada membahas nang kada mau. Kita bicara nang mau aja. Siapa nang mau? Kita. Jadi apa nang kita bahas di dalam ini? Kita kada maurus urang nang kada mau, kita hargai dan kita hormati orang nang berbeda pendapat. Sekarang kita memperingati Isra Mi'raj ini gasan memantapkan bekal dalam diri kita bahwasanya melalui peringatan Isra Mi'raj, di situ dalam peringatan Isra Mi'raj, di situ kita handak memantapkan keyakinan kita tentang peringatan ini, bahwasanya isinya adalah Bukan hanya sekedar peringatan tanggal dan waktu terjadinya Isra wal Mi'raj, tetapi juga menjadi catatan poin hikmah yang begitu besar, begitu banyak, maka kita ambil intisarinya. Ambil intisarinya. Apa itu? Perintah sumbahyang lima waktu sehari semalaman. Ini minta maaf, ulun tambahi mikrofonnya supaya kelihatan kayak di TV-TV itu nah, pina banyak mikrofon. Tambahi lagi. Kalau perlu nang mati-mati itu susun di sini. Biar aja kisahnya aja kan. Nah, terus kah? Nah, kenapa kita sumbahyang? Karena kita manusia. Kenapa jadi kayak itu? Karena kita lain warik. Maaf, bujurlah, minta ridho. Subhanallah. Karena kita lain warik. Kenapa hubungannya, Bib, lain warik? Amun misalnya, maaf, bahasanya kan perumpamaannya nih kayaknya, Bib, merendahkan banar. Masa kita disamakan dengan warik? Bahasanya kayak ini. Kita tentunya tidak ingin disamakan lawan warik, bujurlah. Kada handak disamakan lawan warik karena kita merasa apa? Kita jangan sampai mirip kaya warik tuh, karena warik nih kada tahu dibatas. Mana kebun urang, mana hak urang, mana ampun sorang, kada pinandu. Pokoknya hantam tarus. Itu perilaku warik. Nah, lalu ketika bicara tentang sebagai seorang muslim yang memperingati Isra Mi'raj yang berlandaskan Al-Quran dan hadis baginda Rasulullah, maka di sini kita pertegas dulu di mana kesamaan dan apa perbedaan kita lawan warik. Bujur lah, Rik? Subhanallah. Apa gerang dulu perbedaannya? Kita bicarakan persamaannya. Warik lapar perlu makan. Kita lapar perlu makan jua kada? Perlu jua. Kenapa mandam nih, mengantukan kah sudah? Warik lapar perlu makan, kita lapar perlu makan. Samalah. Warik mengantuk perlu guring, kita pang sama. Sama pintangan situ sudah. Lalu apa perbedaannya? Bicara secara fisik dulu. Warik bulunya labat, kita bulunya di daerah tertentu aja labat. Bujurlah. Kada sebukuan. Nah, jadi sampai di sini ulun menyampaikan tentang hasil bukti luar biasa yang justru tidak ditemukan secara ilmiah. Apa hasil buktinya? Pian kalau ada masalah penyakit rontok rambut, kada subur bulu membulu, itu ada obatnya. Apa obatnya? Nih, pisang mahuli. Ujar siapa, Bib? Dokter kada ada madahkan kaya itu seumuran. Bu, lihati warik buktinya. Warik lihati. Apa pemakannya? Pisang, kalau labat bulunya sampai ke muha-muha. Nah, itu dulu, itu lain ilmu lah, itu artinya guyonan aja. Tapi itu kadada dalam ilmu medis, cuman babukti nyata. Nah, jadi ulun teliti, ulun amati, ujar ulun ini obat rontok bulu membulu ni pisang mahuli dibanyaki. Buktinya warik. Apalagi nang kedua, handak melihat perbedaan kita secara fisik lawan warik, maaf, warik buntutnya di muka kah di belakang? Belakang. Kita lalakian di mana buntutnya? Di muka. Alhamdulillah. Situ persamaannya dulu. Nah, sama pada lapar perlu makan, haus perlu minum, mengantuk perlu guring. Apa nang membedakan? Nang membedakan kita kada pernah mendangar warik itu tulak ke masjid sembahyang berjamaah lima waktu. Bujurlah. Kita kada pernah mendangar seminggu sekali warik membawa sajadah, bakupiah haji, bakacamata, bakakalung tasbih, bacincin, bajam tangan, basandal, tulak ke masjid. Bujurlah. Jadi amun kada handak sama lawan warik, paham ai kalau sudah. Nah, paham aja sudah. Mun kada handak sama lawan warik, apabila terjadi persamaan lawan warik, kada usah disumpahi disambati gin, berarti kita menyamakan, mensejajarkan diri kita lawan warik. Keluarga warik menjawabakan. Insyaallah, alhamdulillah. Lalu ujar Tuhan bicara tentang sumbahyang. Sebelum kita bicara tentang sumbahyang, bicara tentang makhluk. Warik makhluk, ikam sama makhluk jua jar Tuhan. Warik kubari rejeki, ikam sama kubari jua, kada belain. Bahkan aku membarii warik labih pada ikam. Adalah pian mendangar, warik maurus ke kantor kepala desa, mengajukan surat permohonan, surat kepemilikan tanah, SKT, sporadik, segel, apalagi ke kantor agraria sertifikat, adalah? Kadada. Kenyataannya warik mulai subuh sampai ke malam inya guring, di mana inya handak mamutik, bebas kah kada kah? Adalah kita mendangar sanksi warik menyuntani kebun Pak Gono, misalnya Pak Margono nih, bakabun pisang, kastela, gumbili, macam-macam, dihungkalinya oleh warik. Dapatkah pian ke kantor polsek Hatungun melaporkan pelaku tindak pidana pencurian hasil kebun atas nama warik? Adalah? Lalu jar nang di belakang, "Bib, kami ni ke sini handak mendangarakan kisah Isra Mi'raj. Kenapa pian bakisah warik aja mulai tadi?" Hadang dulu. Ni Isra Mi'raj jua nih. Artinya di situ sudah, ujar Allah Ta'ala, "Aku menghendaki, wahai manusia, di antara makhluk nang lain, tanaman, makhluk, tumbuhan, makhluk, hewan, makhluk. Semuaan itu nang kupilih, kuberi kemuliaan, ikam manusia ai." Lalu mulai pertama, bagi umum manusia beiman atau kada beiman, sama pada diberi Allah Ta'ala lebih pada warik, akal. Lebih sudah sepasal. Apalagi Allah memberi keistimewaan, membarii kita di samping baakal, kemudian di dalam batin kita ditanamkan nikmat beriman, menjadi orang beragama Islam, sehingga dapat ihsan dan ahsan, kebaikan nang membawa perbuatan baik. Lalu jadi manusia baakal tadi tahu, oh, ni kabun urang, lain sorang nang maharagu batanam. Berarti amun handak memakan buah puhunnya, bapadah dulu, baik minta atau manukar. Bujurlah? Coba mun warik, kada tahu, hantam tarus. Nah, luncati. Tu warik ta. Sudah. Lalu anugerah iman tadi berarti urangnya dipilih oleh Allah karena kada semuaan beriman. Lalu sudah jelas sesama makhluk, Allah menghendaki kita diberi kemuliaan, maka tugas kita adalah mensyukuri nikmat dijadikan manusia, nang di antara sekian manusia dihadiahi, dianugerahi pilihan dapat iman, jadi orang Islam. Nah, alhamdulillah anugerah itu sudah kita terima, lalu terdapat masalahnya. Apa masalahnya? Untungnya sudah dijadikan manusia. Cuba bayangkan, amun seandainya malam ini nang hadir ke peringatan Isra Mi'raj dan haul nini, urangnya warik barataan. Kawalah membayangkan pian, nah aja. Begaru. Kaitu kah bunyi warik, kaitu lah. Kaitu kah bunyinya. Kada wani menjawab keluarganya nah, misalnya. Bayangkan, syukur alhamdulillah kita dalam keadaan manusia, lalu pandai menutupi aib, bungkus lawan pakaian, pakaiannya nang bersih, biar kada usah larang, kupiahnya cukup 2,5 juta, bajunya cukup 5 juta, mai Bib, bujur jua kah jar, coba lihat ibu-ibu tu nah. Amun sepintas ja kita lihat ibu-ibu tu sarudungnya rata-rata harganya di atas 1 juta. Paling murah banar sarudung ibu-ibu tu 500 ribu. Kada jua kalau Bib ai, jar ulun nukar 50 ribu ja, bujur. Itu 50 ribu tu harga aslinya. Cuman pian bakalakuan maambil kredit 2 tahun. Iya nang harga sarudung 50 ribu tu jadi setengah juta. Sarik ibu-ibu ni. Bisa begawilan, jangan dibari makani Habibnya imbah tuntung acara ni jar. Tarus kah? Ulun yakin pian sama aja dua ulun kasamutan, ya kalo? Sakit pinggang, panat, bujur lah. Supaya nyaman kita barataan satumat badirian barataan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Lalu kita memperingati Isra Mi'raj sebagai wujud bentuk rasa syukur kehadirat Allah. Nah, sebagai muslim, menyukuri jadi orang Islam, lalu kita cari pulang. Napa nang kita cari dalam peringatan Isra Mi'raj? Nang kita cari tujuan dan kepentingannya sama. Jangan ribut, pintarlah, baranaian lah, masukkan ke dalam sini kah pian. Nah, kena suatu saat pintar ai pian jadi orang soleh, jadi orang alim, jadi pemimpin. Nah, ini tarusakan pintarlah kena peringatan Isra Mi'raj, Maulid Nabi lah, majelis taklim tarusakan, tugas bubuhan pian pintar ai. Nah, tarus kah? Lalu terdapat masalahnya tadi, masalahnya napa sebagai orang beriman, beragama Islam, lalu penyakit kita ni sumbahyang koler. Bujur lah. Rajin jua masih kurang, katuju malambat-lambatakan. Bujur lah. Bahkan sayangnya ada nang menganggap artinya sumbahyang tu kada penting-penting banar. Bujur lah. Ada nang bahkan meninggalkan lawan sumbahyang. Nah, ini nang kita bahas. Ini kita bahas. Kita ni manusia sudah syukur alhamdulillah. Apa alasannya kada sembahyang? Bib, ulun Bib ai rajin sibuk begawi. Waktu juhur tu nah Bib, awak ulun masih bacalimutan lawan gatah, ulun di kabun masih manurih. Bib, ulun masih membengkel. Bib, ulun di pahumaan. Bib, ulun anu, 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 anu. Jadi minta maaf ai Bib ai, kada kawa maamalakan nang ujar pian sembahyang tepat waktu. Oke, kada papa. Alhamdulillah, nang penting jangan ditinggalkan. Lalu kita memperingati Isra Mi'raj, betambah meningkatakan iman. Biasanya sumbahyang juhur salajur lawan asar. 5 menit lagi asar, hanyar bajuhur. Sekarang tahun ini alhamdulillah sadar bahwasanya betapa pentingnya sembahyang. Ketika awak kita sehat, ketika rezeki kita cukup, ketika waktu dan tenaga kita diberikan oleh Allah Ta'ala lebih daripada kemampuannya, kita banyak maabaiakan. Limbahnya kita kena stroke, jantung, ginjal, hanyar pina berajin sumbahyang. Bujur lah? Bujur kah? Sapasal sudah kita bakurang. Lalu kita tingkatakan, "Ya Allah, ulun kada handak mahadang stroke, ginjal, jantung, napa lagi, kolesterol, gula darah, amputasi, ditatak batis, tatak lintuhut, tatak jariji tangan, tatak jariji batis, tatak hidung, potong kepala." Macam-macam. Ya kalo? Jangan sampai menunggu itu. Alhamdulillah, kita jangan sampai jadi hamba kupur. Kenapa kupur? Awak sehat, rezeki cukup, tenaga cukup. Dihalusinasiakannya oleh saiton. Jar saiton, "Ikam haur masih." Jar saiton, "Baju ikam rigat masih." Jar iblis, "Tuntungakan gin dulu. Ayu ha kena sumbahyang aja jua, kadanya kada sumbahyang." Akhirnya, juhur perai. Imbah sampai waktu asar, kada papa, asar tu kawa ja lagi ikam mengodo, imbah asar tu mengodo juhur. Akhirnya sampai ke magrib, juhur lepas, asar lumbus. Permainan syaitan. Sampai terdapat magrib, ikam belum mandi lagi. Awak rigat, pantas lah ikam mahadap Tuhan. Amunnya pakaian rigat, baju rigat. Parai, imbah tuntung bamagrib, parut lapar. Ujar Rasulullah, lebih afdol makan dulu daripada sumbahyang. Makan. Rahatan makan bahancap, ujar iblis memainakan pikiran, "Makan bahancap-hancap tu kada baik gasan kesehatan," ujar Rasulullah. Pintar iblis ni. Iyalah. Bujur kalo? Hah? Sampai urang ajan Isya, ngaung-ngaung, treng, bebunyi HP. Anu, jar kawan, "Kawakah aku mamasan gatah 40 truk malam ini jua?" Turun ke tanah bacarian kakawanan. Ada kah ikam gatah? Ada kah ikam gatah? Juhur lepas, asar lumbus, magrib parai, Isya bangai. Bulik ke rumah, mangantuk mata. Aja ikam, guring dulu. Kena tangah malam ikam bangun, nah langsung di situ ikam mengodo sumbahyang, langsung sumbahyang tahajud, sumbahyang tobat, segala macam-macam. Sampai ke subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ujar kaum di masjid. Semakin azan dikumandangkan, suaranya merdu banar model nang qori internasional kita nih tadi. Haro makin kada mau bangun. Kenapa? Karena setiap azan subuh dikumandangkan, iblis itu menjerat leher kita dengan tiga jeratan. Apa nyanyiannya? Ujar bahasa urang, mamangannya, mantranya iblis nang maulah kita tu subuh barat banar bangun. Mantranya, ujar iblis, menjarat sebuting tali di leher kita, naum khairun tawir. Jarat pulang tali kedua, naum khairun tawir. Jarat pulang tali nang ketiga, bunyinya masih sama, naum khairun tawir. Lebih baik guring, jar iblis, pada bangun. Iya, nang nyaman banar kita guring tu. Bujur lah. Lalu patahkan kebiasaan itu dengan cara napa? Tabuka mata, pertama lepas jaratan iblis dengan membaca alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Bangun, duduk setumat, lakasi ke kamar mandi, ke WC, beistinja, jangan bemalam di WC. Jangan bemalam. Di dalam WC baandak, di sebelah kiri keropok, belinju lawan kacang. Dalam WC ba-AC, ba-wifi. Wah, besangu HP. Sebelah kanan surat kabar bakas tahun 2001, berita perang Irak lawan Iran. Kada handak keluar-keluar pada WC. Luar biasa. Jangan lawas. Lakasi baapa? Lepaskan jeratan kedua. Napa nang kita gawi? Bawa beudu. Biar belum mandi, asal suci ja, bawa beudu. Nang ketiga, lakasi bawa sembahyang. Apabila ini kita jadikan sekali aja kita, begitu bangun buka mata, pak, baca, baca, gawi sembahyang, maka berikut, berikut, berikutnya apa nang terjadi? Nang terjadi, malaikat rahmat sebelum ajan selalu membangunakan kita bedahulu pada iblis dengan berbagai macam cara. Sakit parut lah, handak ke WC, bakamih lah kada ketahanan, napa lagi, rasa digawil urang lah di batis, macam-macam, mendangar bunyi ribut lah, itu cara malaikat menyelamatakan kita. Jadi jangan sarik, justru syukur. Tarus kah? Bawa dudukan dulu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lapar kah sudah? Mengantuk pinanya sudah, masya Allah. Jangan lawas, Bib ai, jangan. Ini kisahnya ulun diwawancara media, sidin wartawannya nih ya. Dari media internasional mana, Pak? Wah, masya Allah. Ini wartawan nang sarik lawas. Masya Allah. Jadi sudah tahu sudah tadi. Iya nang lalu paham kenapa aku jadi memperingati Isra Mi'raj, karena aku makhluk. Makhluk nang mana? Berataan makhluk nang dipilih dan diberi anugerah jadi urang Islam. Urang Islam nang mana? Nang masih koler imbahanu melambat-lambatakan sumbahyang. Lalu apa tujuannya memperingati Isra Mi'raj? Gasan beceramin. Siapa nang diceramini? Aku kutanding lawan warik. Aku ni bunyi habar makhluk nang mulia, warik ini makhluk nang kuhinaakan. Kutanding pang aku beceramin, masihkah aku ni lebih mulia dibandingkan warik, atau justru sebaliknya aku lebih rendah, lebih hina ketika dibandingkan lawan warik? Ini nang kita ceramin. Beceramin kita. Oh, sakalinya warik kada tahu dibatas. Kita dihendaki oleh Allah tahu dibatas, mana halal, mana haram, mana baik, mana kada. Lalu ujar Tuhan, aku menyentuh ikam dengan rahmat. Subhanallah. Nah, ini datang pulang media nang hanyar. Media nang hanyar ni kisahnya kada diundang, cuma handak kelihatan kamera, lalu kisah maambilakan tiang. Masya Allah, luar biasa. Tambahi lagi mic-nya ada 12 buting ini. Oh, supaya kada rabah jar, subhanallah. Ya. Nah. Masya Allah. Nang mana tong? Napa jar? Rami melindungi nih. Kada kelihatan kamera. Minta rela tong lah. Masya Allah. Masya Allah. Lalu diri kita tadi, lihati asal muasal diri kita. Siapa? Diri kita ni disebut ngarannya anfus, nufus. Iya, diri kita. Anfus dan nufus ini dibungkus namanya Ibad, hamba. Ibadnya siapa? Ibadallah, hambanya Allah. Nang bungkusannya anfus dan nufus. Anfus dan nufus ni napa isinya? Sombong, panyarikan, indah kalah, ria, ujub, sum'ah, napa lagi? Takabur, hasud, hasad, dengki. Nah, ini isi sifat asli kita nih. Siapa aja urangnya? Nang putih, nang hirang kulit, nang tinggi, nang randah, nang kulit pina coklat, atau pina habuk, atau ada nang belang tiga kulit. Sama jar Tuhan berataan, itu asal diri ikam. Iya nang bubuhan zaman belum ada peradaban bahari. Itu to nini datu kita, itu nenek moyang kita. Sifat aslinya anfus nufus diselamatakan Tuhan, muncul peradaban, dijadikanlah ibadallah, hamba-hamba Allah. Lalu sampai di situ masih ganas. Iya gambarannya zaman Rasulullah diutus ke tanah Mekah, manusia potongannya babaju jua sudah, babungkus jua sudah, tapi jahilnya luar biasa. Ampun urang, ampun sorang. Siapa nang kuat, itu nang bakuasa. Ini aslinya sifat manusia. Lalu Tuhan Allah Ta'ala menyelamatakan dengan menyentuh kita melalui rahmat. Apa itu rahmat? Ikungan Tuhan kah turun menamui kita? Kada. Zat Tuhan nang sempurna tu kah bamuncul menampaiakan wujud? Kada. Karena bila zat Allah Ta'ala turun menampaiakan wujud, justru kada sempurna. Kenapa? Parlu bakatokan saban buahan lawang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, ini aku Tuhan ikam. Pinanduilah. Aku nang mambari makan ikam. Aku nang maongkosi, membiayai, menjamin ikam. Tidak mungkin Tuhan kita seperti itu. Lebih luas, lebih sempurna Allah mencurahkan kepada kita, yaitu lewat jalan rahmat. Rahmat ni kita pander, kaya apa penjabarannya? Rahmat tu lewat tiga jalan. Ujar Allah Ta'ala, "Aku utus rahmatku ke muka bumi ini dengan cara kuturunakan hadirnya agama Islam." Apa itu agama Islam? Menuntun, membimbing, melajari, mearahkan kepada keselamatan. Dengan cara napa? Aku jinakakan, ujar Allah Ta'ala, sifat sombong, ria, ujub, sum'ah, hasad, hasud, dengki, nang maulah ikam ganas, nang maulah ikam beringas, lewat kuhadirkan Islam. Dengan cara apa Islam? Islam memisahakan, membedakan antara kedudukan kita lawan warik tadi. Warik bakamih kada babasuh, Islam melajari bakamih babasuh. Warik bahera kada babasuh, Islam melajari kita bahera babasuh. Bujur kah kada kah? Warik itu kada tahu hak urang, hak sorang, Islam melajari lawan kita, ni ampun urang, ampun sorang. Warik tu kada tahu urusan akad nikah, kalu pang panghulu ada dikiawakan bubuhan KUA, bilanya handak, siapa nang dilelek, itu nang ditukui. Bujur lah? Kada tahu istilah bakamar, benikahan, bapangantenan, di tangah padang urang banyak digawi. Bujur lah? Itu warik. Allah membimbing kita lewat agama Islam disempurnakan lahir dan batin. Ujar Tuhan, biji mata ikam gunaakan, kemana ikam balelihat, nang aku ridhoi kah, nang aku tangati kah? Talinga ikam gunaakan gasan badadangar, jangan katuju mandangarakan umanya Ijum, umanya Amat, umanya Opek takumpulan, basasumpahan, manyambati, manggibah lawan Ibu Margono, Ibu Margono manyambung, manyambati lawan umanya Hanadi, umanya Hanadi manyambati umanya Udin, umanya Udin barungkup lawan umanya Amat. Ini nang terjadi. Ini nang dijinakakan Tuhan. Lalu agama Islam ni disebut menyempurnakan, iya tadi, makan diatur, kayapa caranya menyuapnya, asal makanannya, cara memasaknya, kemudian mengunyahnya, menelannya, dan waktu-waktunya, tata caranya, semuaan ringkasnya dibimbing oleh Islam, kadada nang kada. Bujurlah. Sampai di sini Islam kadada kelihatan wujud ikungannya. Sampai di sini Islam kadada kadangaran suaranya, sampai di sini Islam kadada tadangar bentuknya. Bujurlah. Lalu Allah menunjukkan kesempurnaan, ujar Allah Ta'ala, Islam kada bisa bapander dihadirkan Rasulullah nang wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kenapa? Hadirnya Rasulullah, ucapan beliau, pikiran Rasulullah, hati Rasulullah, sampai perbuatan Rasulullah, semuaan 100% maambil contoh dan perintah lewat agama Islam. Ujar Islam jangan berzina, Rasulullah kada berzina. Ujar Islam gunakan tutur kata bahasa nang lembut, jangan menyakiti hati urang, itu nang dikerjakan Rasulullah. Ujar Islam bakamih babasuh, Rasulullah kaya itu. Ujar Islam berkhitan, Rasulullah berkhitan. Ujar Islam nang kaya ini, nang kaya ini, nang kaya ini, itu nang digawi Rasulullah, baik ucapan sampai perbuatan. Sehingga disebutlah baginda Rasulullah, selain wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Rasulullah disebut sifat-sifatnya wa hawa in huwa illa wahyun yuha. Rasulullah kada bapander bila kada perintah Allah dan petunjuknya. Baginda Rasulullah kada mempekerjakan, kada menggawi apabila ada petunjuk dan perintahnya. Jelaslah sampai di situ. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjalani keharusan sebagai ibadah. Apa keharusannya? Rasulullah kemudian bertemu dengan kullu nafsin dzaiqatul maut. Wafatlah baginda Rasulullah. Dikisahkan Agama Islam, hadirnya Rasulullah, dan Al-Quranul Karim. Bila handak pinandu di mana Tuhan, pelajari agama Islam. Pelajari agama Islam, ada di situ ilmu amal dan ibadah. Napa ilmu? Tauhid, fikih, dan tasawuf. Pelajari agama Islam lewat akhlak Rasulullah. Adakah Rasulullah tu banyak pander? Kada, nang digawi Rasulullah nang iyanya. Pelajari tentang Al-Quranul Karim, ternyata Al-Quran menjawab semua tantangan zaman. Nang mana nang kada kawa dijawab Al-Quran? Nang kada kawa menjawab tu kita urang Islam nang terbatas pengetahuan. Tapi Ya Allah, jar. Ini bakisah Isra Mi'raj tu sudah sejam Habib nih. Jam berapa kita nih bulikan? Harusnya. Kapan? Tapi bila sudah tuntung doa maulid dibaca, ulun beceramah. Pian kada mendangar itu ulun ni bepandir. Baru Hah? Makanya wahini pian handak aman maundang ulun ni jangan dihadirakan rahatan maulid. Kalau pina rahatan maulid tu ada nang bakulai HP, oh itu. Kalau pina rahatan maulid tu ada nang bapandiran geligikan tatawaan, oh sarik, ulun tinggalakan bulik. Karena napa? Apa artinya ulun ada duduk di situ amun ulun kada menagur tingkah laku umat nang kada menghormati baginda Rasulullah? Apa artinya ulun ada duduk di situ, Rasulullah haja kada dihargai urang, apalagi sorang, baik bawa bulik. Bujurlah. Bujurlah. Nah itu nang mamadahakan bujur ni pinandui tuan rumah ai, masya Allah. Tarus kah? Nah ini penutupnya tentang Isra Mi'raj. Kan poinnya berarti nih, sentuhan rahmat Allah handak membagusakan kita tuh di mana supaya paham? Iya, perintah sumbahyang. Bicara sumbahyang berarti tadi bicara ilmu fikih. Kada kawa kada belajar kita syaratnya, rukunnya, fardunya, sunatnya, makruhnya, nang membatalkannya dan nang diharamkan. Panjang banar amun kita bakisah nitu. Maka caranya mensyukuri, cari guru, belajar fikih, jangan fikih di Hawaii. Wah, bipai. Kami nitu sebelum masuk ke WC bebacaan Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Jangan masuk dulu ke dalam WC, pacul salawar, singsing tapih, sambil mencucur, sambil membaca ya Allah ya Rahman, basair. Sunat bakamih nitu beristinja, caranya membasuh lawan banyu. Ada tata caranya. Bagi urang nang sehat disunatkan baduduk, bagi nang sakit kena penyakit silsil baul, penyakit kada tiis, sebelah diturunakan, batunduk, sebelah diangkat sambil dikacak, maaf, kepala kemaluan ditutup pampani. Sasadangnya aja mangacak, jangan picik bihimat. Lakas caranya. Lalu badehem, balu direpas, diaturakan ya dalam Islam. Apabila habis jalan, hanyar dibulihakan badiri. Lalu ada bakamih bahera tu dalam fikih diharamkan. Ai, ya. Hanyar ini aku bisa mendangar pendapat nang mana pulang, kadanya pendapat nang mana pulang, mulai bahari pian kada mau belajar mahawai lawan fikih. Nang mana urang bakamih diharamkan? Haram hukumnya bakamih mahadap ke kiblat atau membelakanginya. Kejadian mahawai fikih kada handak belajar, di rumah, di masjid baulah WC, harau petakaiannya mahadap ke kiblat lawan membelakangi. Walaupun sebahagian pendapat ulama ada berbeda. Ada nang mengatakan bulih asal sudah betawing bedinding. Ada nang mengatakan biarpun tetap bedinding tetap kada bulih, karena intinya adalah rasa hormat dan memuliakan terhadap kiblat kita. Lalu ada nang betakun, pian umpat nang mana? Ulun umpat nang walaupun bedinding tetap haram. Karena ini rasa hormat kita kepada kiblat kita. Jelas lah. Dah, itu sedikit tentang fikih. Lalu belajar fikih tentang sumbahyang. Banyak banar, ambil intinya. Kenapa jadi Allah hendak memuliakan? Dalam fikih sembahyang tu ada ngarannya rukun qalbi, dalam hati. Mana gawiannya? Usolli fardal isya arba'a raka'atin mustaqbilal qiblah. Ini kan isinya qasad, ta'arud, dan ta'yin. Gawiannya, jumlahnya, lawan waktunya disambat. Garis bawahi belakangnya. Napa nang di belakangnya? Lillahi. Artinya, urang sumbahyang tu kadada lain perkara hatinya. Urusannya hanya Allah. Sepasal, simpunakan dulu. Andak di hati karena Allah. Nang kedua, ada urang dalam sembahyang itu ngarannya disebut rukun qauli. Artinya perkataan mulutnya. Mana itu gawian urang sembahyang? Mulai dari rukun pertama, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rukun-rukun sembahyang. Ada tata caranya membacanya. Jangan membawa gawian sunat dibawa kepada rukun. Kejadian kada mau belajar fikih. Saumuran sembahyang kaya itu. Usalli fardhu zuhri arba rakaatin mustaqbilal qiblah imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ini nih gawian sembahyang nang sunatnya dimasukakan ke dalam rukun. Sah labib sembahyang kaya itu, hukumnya memang sah, tapi tidak sempurna rukun sembahyang, mengakibatkan kurangnya nilai pahala. Dan apabila itu diulangi beberapa kali, maka di sini kena nang mengakibatkan sembahyang bisa batal. Kaya apa itu, jar? Maksudnya kada paham aku. Sunat dibawa ke dalam rukun. Membaca usolli itu sunat. Usolli fardhu zuhri, asri, isya, maghrib, subuh itu sunat. Allahu Akbar tu rukun. Nah, pian membaca usolli ini kada behinak, kada bejeda, kada beputus, kada bediam, langsung besambung. Usolli fardhu zuhri arba rakaatin mustaqbilal qiblah imaman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Gawian sunat dibawa ke dalam rukun. Napa lagi? Banyak. Tuntung baca Fatihah, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Allahu Akbar. Sunat dibawa ke dalam rukun. Kadada jua kalau bipai kaya itu. Ujar siapa? Hari-hari nini dangarakan, banyak banar nang menggawi kaya itu. Apalagi bulan puasa. Imamnya ni terbiasa pakai oli mesran. Lalu imamnya ni pecinta joki Valentino Rossi. Sembahyang tarawih, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Nah, ini. Maka di situ nang pembanyaknya isi langgam. Bujur lah. Kada tahu gawian baibadat rusak. Bujur kah? Nang ujar Rasulullah, bulan puasa tu disuruh berlomba-lomba berbuat baik, memperbanyak gawian sunat, karena pada bulan puasa itu gawian sunat nilai pahalanya sama lawan wajib. Nang disuruhakan berlomba berbuat baik, bukan berlomba badadahuluan tuntung sembahyang tarawih. Oh, di situ jar 8.30 sudah tuntungan, di situ ikam 9.30 imamnya bayut banar. Nah, nang 9.30 tu urangnya ta, nang sembahyangan bubuhan nang sudah baatap seng aja. Apa tu baatap seng, Bib? Rambut putih, sudah bauban tu baatap seng ngarannya. Kakanakannya kada tapi mau siapa nang lakas, ya Allah, banyak banar pelanggaran. Balum lagi handak manggawi sumbahyang, Fatihah sakahandak membaca, ya Allah. Rakaat pertama kaya apa, rakaat kedua kaya apa, sumbahyangnya ni gawian nang wajib kaya apa berjamaah, nang sunat berjamaah kaya apa. Luar biasa kejadian mahawai fikih, tu nah fikih. Qalbi, qauli, nang terakhir fi'li. Mendangar kata-kata terakhir ni, nang kesamutan mulai tadi ni, ya Allah, alhamdulillah, mudahan lakas tuntungan. Pinanya Habibnya ni beceramah kada ingat diampih, jar. Oh iya dong, baru datang. Tarus kah? Bebinian di luar tarus kah? Amun tarus sakali lagi kita bedirian. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lalu sembahyang nang ketiga disebut rukun fi'li, perbuatan, gawian, anggota badan, ujar bahasa urang Martapura, tunggang ruwatnya. Iya nang manggawi. Tangan maangkat takbir, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ujungnya him, dua harokat bahinak saayat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hujungnya dua harokat saayat bahinak. Sampai tuntung, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ini upayakan, artinya kita membaca Fatihah saayat benapas, saayat benapas, ambil nang hujungnya dua rakaat, dua harokat benapas. Kaina rakaat kedua, usahakan samaakan. Ini cara membaca Al-Quran ketika kita jadi imam, nang makmumnya ni lain urang menuntut ilmu atau urang alim salanggaran. Balalihat. Jangan sampai kita sumbahyang di masjid kah ni langgar kah? Di langgar. Nang jadi makmum ni ada nang sakit lintuhut, ada nang kada tahu di Fatihah, ada nang kada suah sumbahyang baumuran, hanyar malam nitu bisa bajamaah. Imamnya kada maingat-ingat. Sakali sumbahyang, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Rakaat pertama tarawih, Yasin. Jadi jar makmum nang di belakang, "Bangsat. Siapa menyuruh nini jadi imam?" Tup, jar mati lampu. Pas konslet, alhamdulillah. Nah, sajadah dijumputnya, bukah kada tahu urusan lagi sudah. Kada salah makmum nih, salah imam. Lalu nang terakhir, rukun fi'li, perbuatan anggota badan. Sujud, nah, ruku, i'tidal, duduk antara dua sujud, sampai tahiyat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Pertanyaannya, dalam waktu urang sumbahyang, adakah ucapan disuruh oleh Allah Ta'ala selain gawian memuji, mengakui, membenarkan tentang keesaan, kekuasaan, kebesaran, keagungan, kemuliaan Allah? Adalah muntung urang sumbahyang lain pada itu? Kadada. Adakah hati orang sumbahyang mengingat selain daripada Allah, baik niat berangkat maupun tujuan akhirnya? Kadada. Adakah perilaku orang sumbahyang, ni cara bejudi, cara berzina, cara makan riba, cara meminum khamar? Adalah? Kadada. Nah, itu jar Tuhan. Amun ikam handak melihat sesempurna-sempurna makhluk, sebaik-baik makhluk nang kuciptakan dan kujadikan, ia manusia. Manusia ni barataan, maaf. Kristen manusia, Yahudi manusia, Nasrani manusia, Hindu, Buddha, nang lain-lain, kada agama, keyakinan, manusia jua. Nang dimaksud oleh Allah nang mana? Manusia nang ketika inya melaksanakan perintah sembahyang, di situ hatinya, muntungnya, dan perbuatannya mesra semata-mata hanya karena Aku, sehingga tidak ada perbuatan zolim, munkar, maksiat, kejahilan, maka itulah sesempurna-sempurna makhluk bernama manusia. Lalu tuntung salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Selesailah manusia ini telah menyebarkan dan melaksanakan rahmatku, jar Tuhan, lewat agama Islam, lewat ilmu fikih. Tuntung salam, umanya Ijum baasa pulang menyambati mamanya Amat. Mamanya Amat menyumpahi pulang lawan umanya Opek. Baasaan pulang. Kenapa jadi nang kaya itu? Inilah kata Allah, manusia nang sudah bepikih dengan segala syariatnya inya melaksanakan perintah sembahyang. Tetapi inya belum betauhid dan belum betasawuf. Karena ujar tauhid, tegakkanlah salat senantiasa. Ujar tasawuf, sumbahyang tu diamalakan. Ujar nang mendangar, mauk. Pabila mun sumbahyang tarus bausaha? Kaya apa pabila menggaduh anak, pabila ka kabun? Salah Habibnya ni menyampaiakan, kita nang salah memaham. Maksud tasawuf tu kadanya nang menyuruh sumbahyang tarus, kada. Ujar tauhid, ikam bagawi, karena itu kewajiban ikam menafkahi anak bini, tulak ka kabun. Betauhid, Ujar tasawuf, amalakan, bukan menyuruh tunggang ruwat. Ujar tasawuf, sebelum sembahyang, sudah sembahyang. Sembahyang nang juhur tu ada waktunya lawan jamnya. Asar, magrib, isya, subuh ada jam lawan waktunya. Nah, sebeluman sembahyang masuk waktu itu, hendaknya lah batang tubuh ikam nang kaya urang sembahyang. Kaya apa gerang urang sembahyang? Hatinya karena Allah, mulutnya mengakui kebesaran Allah, perbuatannya tunduk patuh dan taat kepada Allah. Kada musti sembahyang tarus. Bila bapander dua urang apik-apik, jangan menyakiti hati lawan batin urang. Baarti iya ini nang ujar tasawuf sedang sembahyang. Kalakuan dijaga, jangan merugiakan urang, jangan menyakiti urang. Baarti ini nang ujar tasawuf sedang sembahyang. Itulah fikih, tauhid, dan tasawuf kada bisa dipisahkan, tapi belajar dan bergurulah kepada ahlinya. Apabila kada baguru kepada nang ahlinya, ujar Rasulullah, "Man lam yakun lahu ilma syaikhan, fasyaitanu syaikhuhu." Ilmu napa aja bila kada baguru, kada belajar, kada bamurabbi, syaitan nang membimbing. Jelas lah. Lapar kah sudah? Lapar? Nah, itu nang jujur jawaban, subhanallah. Ulun aja lapar banar sudah, masya Allah. Jam 11.30, kada karasa. Bawa dudukan pulang kita. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Itu jadi kenapa kita perlu sembahyang. Itu jua jadinya syaitan menggoda luar biasa. Manusia tu isinya, fisiknya sama, mata, hidung, telinga, mulut. Masuk ke dalam organnya, jantung, lipa, hati, liver, dan lain-lain sebagainya. Masuk lagi ke dalamnya, bagian dalamnya manusia secara batiniah, batin, hati, lawan pikiran. Hati lawan pikiran ni perlu dijinakkan. Kenapa? Karena selain bicara hati dan pikiran, ada nang kita ni lupakan, nang kada kita pahami. Padahal itu fakta. Napa itu? Halusinasi, fantasi, imajinasi nang tervisualisasikan oleh sepiring nasi, sebakul nasi, dan sepanci nasi. Kenapa maksudnya halusinasi tadi oleh sepiring nasi, sebakul? Kita ni bepikir asal kanyang aja, asal makan aja, asal berumah aja, asal beharta aja, asal bepakaian aja. Nah, ini gambarannya. Syaitan lewat situ selalu menggoda kita, karena nang perlu kita ingat, iblis kada datang dalam wujud rupa betaring, kada. Iblis kada datang ke hadapan kita dalam wujud rupa betanduk, kada. Iblis kada datang ke hadapan kita dalam wujud rupa bebuntut, betongkat trisula, awak benyala, model di TV-TV kan kaya itu ya kalo. Amun iblis datang nang kaya itu, ulun yakin kadada urang nang hakunnya maasi lawan iblis. Justru iblis itu datang dengan sebaik-baik keadaan, wayah kita pina terdesak ekonomi, bagaringan, kadada nang menulung, kadada nang heran-heran, lalu iblis mempermudah jalan kita, seolah-olah membantu dan menguatkan kita. Itulah nang iblis tadi membantu kita lewat fantasi, imajinasi, ilusi, halusinasi, napa lagi, terasi basi. Nah, itu tuh cara iblis. Makanya kita perlu sembahyang. Biar aja dulu terpaksa. Biar aja dulu ria jua, gawi aja dulu. Di situ dilebur Tuhan aja kena sifat terpaksa dan rianya nitu. Sampai dinaikakan Allah Ta'ala derajatnya dari kita sembahyang awal hanya karena terpaksa kewajiban, takutan masuk neraka, berharap masuk surga. Orang nang seperti itu memaksa sembahyang, lawas kelawasan dinaikakan Tuhan derajatnya seperti orang nang merasa sembahyang itu sebagai kebutuhan. Level urang sembahyang pertama karena kewajiban, level urang nang kedua karena kebutuhan, level orang nang ketiga karena merasakan nikmat. Nang pertama karena kewajiban, napa contohnya? Besepeda motor, kada sing heleman, kada membawa SIM lawan STNK, tulak keluar jalan raya. Eh, di muka ada polisi. Paksa bebulik maambil helm lawan surat-surat. Baarti inya memakai helm dan membawa surat-surat bukan karena sadar bahwa kepalanya tu penting dijaga gasan inya jua. Bahwa surat-surat itu perlu dibawa supaya hartanya ni jangan disita polisi, dipadahakan maling. Bujur lah. Karena kewajiban. Nang kedua, orang beribadat karena merasa nikmat, apa? Karena merasa kebutuhan. Kebutuhan tu napa? Makan dan minum dalam fikih tu kadada hukumnya wajib, harus saja. Terserah Tuhan ja, Tuhan handak makan kanyang ikam, nang kada makan rugi ikam. Tapi kenapa kita ikhlas banar makan dan minum? Karena kita awak ni merasa perlu diberi makan dan minum. Bujur? Nang ketiga naik levelnya, urang baibadat merasa nikmat. Maaf, jangan kena salah tafsir. Oh, Habib menyamakan sembahyang lawan perbuatan nang hina, sembahyang mulia, perbuatan ini kada. Ini bicara kapasitas nikmatnya tadi. Ulun pat batakun. Nang suah kawin, manggawi gawian nitu tu nah lawan bini di tangah pasar Hatungun tu kah, di dalam kamar kah? Di mana? Wah, nyaring sidin manyahutiakan. Kenapa di kamar? Karena kada handak ditahui urang dan hanya antara dirinya dan pasangannya nang tahu rasa nikmat. Demikian pula urang beribadat sudah merasa nikmat. Iya nang bila baibadat di tangah urang, jaka jadi imam, surahnya pendek aja. Tapi bila sudah sumbahyang soranganan, ya Allah, handak kada mau ampih sumbahyang tangah malam. Handak kada mau ampih sumbahyang sunat. Ini urang sudah merasa nikmat. Handak badaduaan aja lawan Allah Ta'ala. Beda lawan urang nang ria tadi. Di tangah urang sumbahyang, ya Allah, membaca Fatihah aja tangah 2 jam. Ya Allah, khususan ila ruhi Tuan Guru Al-Mukarram Wali Anu di dalam pagar, misalnya. Khususan ila ruhi Tuan Guru Muallim Anu di luar pagar. Khususan ila ruhi Tuan Guru Anu di muka gang. Khususan ila ruhi Tuan Guru Anu di pinggir jalan anu Hatungun. Khususan ila ruhi, habis disambati. Tapi bila sudah sorangan, ya Allah, sembahyang di Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Gaya renang kupu-kupu dibawakan. Bujur lah. Nah, sudah paham kan situ. Jadi nikmati iman, Islam, syukuri perintah sembahyang, bedakan kapasitas kita, syukuri sudah diberi kehormatan dan kemuliaan oleh Allah. Ini terakhir. Napa pulang terakhir, mulai tadi kada tuntungan. Mengeluh tarus babinian, lalakian sama kita. Ya Allah, ja sakit banar wahini. Gatah harganya turun, sawit bamurah, dagangan basunyi, online barami, urang aja nang nyaman, sorang aja kada, bagarunum. Padahal dihalusi telah kada usah nang saumuran jar Tuhan. Nyawa berapa sudah umur jar Tuhan? 40 tahun. Buktinya hidup, kawa ja unda maurus. Masa nyawa kada kawa melihat nikmat nang unda bari? Hanya karena bajualan sunyi dalam saminggu, nyawa melupakan nikmat nang unda bari 40 tahun. Bujur lah. Bisukan tadi, tabuka mata. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Bawa ka WC, cur, lancar bakamih. Bujur kah? Cuba mun kada kawa bakamih, siapakan 39 juta paling kada operasi ke dokter, membuka lubang kamih aja. Bujur kah? Jor jar nang di luar sambil berokok. Aja. Tulih kanan, anak sehat, rami inya. Kanyang parut. Buka pedaringan di dapur, ya Allah, baras dua tongkang bisi. Baras saja. Napa lagi? Liati bini, hidup, sehat, alhamdulillah. Bebisik pulang bini di telinga, "Abahnya, handak kah pian bebini pulang?" Wah. Tawari bini, inggih. Ya kalau gitu lah. Ulun semalam ada, Pak ai, terjadi mirip kaya pian. Jadi di tengah majelis tu, nah, peringatan Isra Mi'raj jua tahun tadi. Nyaring sidin senyum gembira tetawa kaya pian. Sekalinya dapat berkat luar biasa. Bulik ke rumah, iya nang jar ulun kisah tadi. Langsung ditawari bini sidin, "Abahnya, jar pian handak bebini pulang kah?" Tawari bini sidin. Dasar kawin pian nikah, dinikahakan nang bini luar biasa, alhamdulillah. Tu 2 minggu imbah Isra Mi'raj tahun tadi. Bujuran lah, ini kejadian nyata. Nyata kejadiannya. Cuman tangah 2 bulan imbahnya meninggal sidin. Meninggal, Pak ai. Han kada jadi sidin. Kenapa meninggal? Diracuni nang bini. Nah. Masya Allah, luar biasa. Ini kejadian nyata. Ulun kada berdusta. Nyata terjadi, Habib, kada? Nyata ulun karamputi pian salanggaran. Allahumma sholli ala sayyidina. Itu aja tadi. Nikmati pang. Ya Allah, kita ni banyak mengeluhnya. Iya, nang kita ni jauh banar lawan Tuhan, barat maambil wudu, barat handak ke majelis. Karena hati kita tu nah didindingi tebal oleh syaitan, kada parak lawan Tuhan, jauh lawan Rasulullah. Karena kita kufur, nang digerunumakan tu ja diamalakan hari-hari. Cuba nang diamalakan, "Alhamdulillah ya Allah, pian mambarii mata ulun kawa melihat, sampai hari ini ulun kada pian jadiakan nang kaya ini buta. Alhamdulillah ya Allah, pian mambarii nikmat telinga ulun mendangar. Alhamdulillah ulun kada pian jadiakan tuli. Alhamdulillah ya Allah, pian jadiakan otak ulun kawa bapikir waras sehingga ulun mengerti ilmu manurih, kawa anggota badan ulun bagarak ya Allah." Hasil